sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision ebdomader sak merkredi. Se Plein Feu sur l'actualité. Kouma zot kone, set emision li anime normalman, zeneralman, par ma koleg e ami Jagira Rada. E la, pandan kelke semenn, li pou pri dan so travay o nivo de so zournal Sunday Times, e ki enn zournal an lign, e an mem tan, li ena bann video e enn kantite bann zafer. Donk, mo pe ranplas li ziska eleksion, ki pa tro lwin, erezman. E pou nou lemision zordi, nou finn invit Arvind Babajee, ki et enn avoka e ki pou kandida de lalians de lopozision, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans Alternativ, seki mwa, mo pe apel li lalians kadripartit, ena dimoun kapav apel li lalians kadrikolor. E donk, vwala, e nou pou koz ar li inpe lor lasitiasion, lor levennman, lor bann aktialite ki dominn lasemenn. E Arvind, bon apremidi. Bon apremidi, Valérie, bon apremidi les auditeurs e bon apremidi la diaspora mauricienne. Vwala. Nou rapel ki Arvind, li ne, li enn zanfan ki ne natif de Palma, e li finn al lekol dan larezion, li finn al kolez Sir Abdul Osman, e ki trouv dan Phoenix, e li fer so letid an Angleter. Non, Ostrali. An? Ostrali. An Ostrali. Vwala, li fer so letid an Ostrali, e li Moris, e li exerse o baro, e li pou kandida di Parti Travayis, ansam avek Véronique, ki ti vinn isi, kouma ou kone, e nou ena osi Ravin Jagwanat, ki li deza koz dan nou radio. E donk, nou poz enn premie size ki pe fer laktialite boukou, se le dosie Chagos. Alor, ena bann dimoun pe dir, se bann partizan du MSM e du gouvernman de Pravind Kumar Jugnauth, pe dir ki zot inn kas enn gran pake, zot inn resi regagn, zot inn resi fer Angle redonn nou, rann nou nou souvrennte lor larsipel de Chagos. E bann la pe tap zot tanbour. Me ou enn ziris, e ou swiv sa de pre, e dir mwa ki premie reaksion ou ena lor sa zafer ki apel rann nou later, kouma nou ti pe dir lontan. Premierman, Valérie, pou koumanse, ou dir enn zoli koze taler la ki apel lalians du kadrikolor. Non, mo apel li koumsa, kat kouler. Wi. Pou mwa, kan ou tann deklarasion Sherry Singh yer, pou mwa, mo apel sa enn lalians kot tou Morisien bizin groupe anba enn sel parasol. Mo fer enn lapel a tou bann lopozision non parlimanter, extra parlimanter, nou apel li. Zwenn nou, enn lexanp se Sherry Singh e le mouvman Lali. Pou vinn a ou kestion mintnan, mo ti pou dir tou bann dimoun ki konserne par le dosie, zot bizin konn le koz. Ki koz nou ti al devan lakour internasional? Nou ti al pou konplet dekolonizasion de Moris. E pou konplet sa, ti ena enn bout ki ti manke, ki ti apel Chagos. Chagos, nou tou kone, ena plizier lil. E so main lil, pli gro lil ladan, se Diego. E enn parti, zot ti gard sa, kifer zot ti apel sa enn plas militer kot bann Amerikin ti pe servi. Alepok, papa mwa, mo pa ti ankor ne. Ti ena enn lager, ti ena enn lager ki mo ankor rapel dapre listwar, ti ena lager Vietnam, Lamerik, mo panse, sa mem sa. Wi. E bann la inn inflans zot, pou sa, pou mwa, mo apel li bann la inn kokin sa bout la. Se bann voler, mo dir, ant gime. Mwa, mo pa dir kokin sa bout. Se bann voler. Me si nou get bann pwin ki ti amene devan lakour, ki pwin nou ti amene? Nou ti amenn enn pwin kot nou rod konplet sa dekolonizasion la. E anmemtan, bann Chagossien ti anvi retourn dan zot pei. Ya. Se sa le pwin ki ena lager devan lakour. Lakour internasional de la zistis ki se trouv a La Haye, Exact. an Oland, non? Me azordi, kan ou get lakour ki bann la inn tonbe, seki inn vini, seki pli intrigan ladan, pli zoli ladan, bann la pa'nn gagn letan mem get dosie kouma ki agreement zot tonbe. Me selman zot kone zot bizin tom lakour lor enn bay de 99 an. 99. E bay la ki pe fini dan 12 an, la. Bay la pe al fini, akoz sa bay la pe al fini, inn rant enn litiz pou konplet sa dekolonizasion la. Bann la dir, be bay la pe fini mem, me nou repran li. Li dir, oh wi, li pe donn nou souvrennte, wi, me li sign enn lakor ar ou la pou 99 an. Mo poz mwa lakestion, konbien dimoun viv 99 an? E ki nou pe gagne, nou? E pou mwa, kan mo get sa par deryer, sa zenerasion ki konn Diego la, eski zot pou la? Kan sa bay la fini, eski zot pou la? 99 an, petet. Eski kikenn pou kone mem Diego ti pou la? Se sa le problem la. Li parey kouma Moris, ou trouv enn ta bann plas, bann la dir ou later la pou gouvernman, selman kisannla ki pe zwir sa later la? Ou get zot bay, se parey. Mem afer la. 99 an, ou 3 fwa 20 an, me dimoun la pe zwir sa at a minimum cost. Par kont, nou ti kapav gagn sa pou nou, me li pa nou. Mwa, mo ti pou fer lapel, mwa, o nivo. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Kapav met sa kom enn referendum. Pou eleksion. Ale, Morisien, nou vote. Eski nou ti al rod drwa, oubien nou rod later la? Ena de pwin, hein. Eski nou ti al rod drwa? Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Oubien anvi, oubien ena kaz, oubien anvi ale, dayer, ena bann zafer, ena bann dimoun, bann granparan, ki laba, ale, tousala, pa kapav signe, mwa, mo ti pou dir pa sign sa. Me eski li gagn drwa antan ki Premie Minis signe san pas par parlman? San inform parlman? Sa enn deziem pwin ki nou bizin vini. Li pa kapav atann disolision parlman pou amenn sa. Omwin, ti bizin amenn sa dan parlman, prezant li, ki pe arive. Inform parlman. Exakteman. Prezant li, montre, kan ou prezant enn dosie dan parlman, li gazete. Li pa fer li. E li disoud parlman sa zour la, hein. Me, par deryer sa ki ena, sa enn pli gro kestion, par deryer sa ki ena, ki deal ki tonbe ki nou pa pe kone? Se sa le problem. Ki deal ki tonbe par deryer la? Ki kas ki pou donn nou? Li pou donn nou sa kouma enn konpansasion? Li pou donn nou sa kouma enn lwaye? Dan ki item bidze? Non, me enn bay, se enn lwaye. Wi, enn lwaye, me pa nou. Li pa pey nou, Lamerikin. Ah, wi, sa ki nou bizin kone, sa ki pa pe disclose. A kel pri? Sa ki ti bizin amene. Ou resi negosie 99 an, me ou pa negosie pri. Vwala, e dan mo pe rod, rode zordi, mo zis pou dir ou li, e Sir Gaëtan Duval, ki osi, e ki so laniverser, si ti ankor la, so laniverser nesans zordi, le 9 oktob. E nou finn lager kont li, mwa, dan le MMM, nou ti nou adverser, me selman nou donn a ki de drwa so valer e seki li fer. Li dir dan enn dokiman ki apel, dokiman la ki apel Une certaine idée de l'île Maurice, enn pamfle ki ti pibliye an 76, avan eleksion 76. Ou kone ki li dir? Li dir, nous refusons d'envisager la cession d'un pouce du territoire mauricien et nous considérions ne pas avoir le mandat pour prendre une décision de cette importance. Sir Lytton Duval inn dir sa an 1976. Mo'nn sit sa, li fer enn paralel avek seki inn arive azordi. Wi. E ladan PMSD dir, d'après le PMSD, il revenait au prochain gouvernement qui serait élu d'après la nouvelle constitution de se prononcer sur la question. Le peuple mauricien, pou rezwenn nou, le peuple mauricien aurait ainsi eu le loisir de se prononcer. La, bann abit gouvernman, dir mo pe koz seki Sir Gaëtan inn dir. Non, me mo pa ti kone. Non, Sir Gaëtan, 76. 76, mo pa ti. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Kapav bann ziris, bann ekout sa, mem panse. Wi. Right? Me selman si ou gete, se sa ki bizin fer la. Se sa ki bizin fer. Wi, ki pou arive? Sa kas la, kouma pou done? Li pa pou fer kouma entel, li pran li dan lanvlop, li al kas la la. Non, me li bizin rant dan. Nou bizin kone ki bann, bien sir, bann kondision ki mete, konbien pou gagne. Se sa le problem. Zot zis negosie lor 99 an. Wi. E zot dakor de 99, nou ena sa, papa ou. Enn siek. Bon, mo pa al an profon sur lil Chagos, tou sa. Eski lor sa bann ti lil ki ena la, eski kapav ena enn lil ki apel Peros Banhos? Eski pou ena kiksoz? Eski ou kapav al lapes? Eski ou kapav viv laba? Eski li safe pou viv laba? Kote ena enn baz nikleer? Exakteman, mo ti vinn lor la. Ena boukou problem la. E mwa, deziem kestion ki mo ti pou poze mwa, ki rol Lind pou amenn? Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E de losean Indien, de. E trwaziem zafer ki mo dir, ki ou pe vini, kan nou ti al devan l'ONU. Wi, nou ti gagn konbien vot nou ti gagn? Konbien dimoun ti siport Moris? Lor ki pwin? Eski zot ti aksepte bay, oubien zot ti dir non? Rann nou nou later. Rann nou seki apartien a Moris. Ou pran nou lakaz. Tou sa pei ki ena dan Lafrik, kan inn donn nou sa sipor, mem dan Lazi, zot ti pe aksepte enn deal koumsa, oubien zot ti pe aksepte dekoloniz Moris? Wi, konplet la dekolonizasion, nou fini vinn repiblik, e a enn moman, mo rapel bann oditer e oditris, bann ki pe follow nou, a enn moman, kan ti dir pou bizin pourswiv Langleter, ti ena enn koze ki si ou dan Commonwealth, ou pa gagn drwa pourswiv Angle. Le MMM ti dan gouvernman lerla avek le MSM, si mo pa tronpe, be, ti ena enn lalians, e zot dir si bizin kit Commonwealth, nou kit Commonwealth pou ki nou kapav pourswiv Angle devan Lakour Internasional de Zistis. Seki ve dir. Donk, vwala. Nou al lor enn deziem size ki vandredi dernie inn fer deziem evennman di zour, se la disolision di parlman. Bon, parlman inn fini disoud, inn fini fixe nomination day pou le 22, non? Apre, le 22, 22, le 22, e apre eleksion le 10, n'est-ce pas? Bon. Enn premie kestion. Ou travay dan nimero 14, ou presanti pou reprezant Lalians dan nimero 14, me enn kestion zeneral, hein. Eski zot inn pare la, zot inn fini pare vandredi, la de zour inn pase, zot inn fini pare avek zot 60 kandida? Bon, enn zoli kestion, Bhai Abid. Konsernan kandida, mo les sa aux personnes. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Ena boukou dimoun, mo ti a kontan. Ena boukou dimoun ki de manier, le lider pa dir ou nanye, par kont, Juggernaut, so lider, li pou kandida dan nimero 14. Sa, mo kone. Petet. Petet pou li, mo pa kone. Véronique osi, li pou kandida. Petet, mo pa kone. Ou kone, mwa, Mo get lesoz bien ouver, diferaman. Mo donn nou enn lexanp. Nou ankor pe gagn bann sipor depi bann lezot parti. Nou ankor pe gagn bann parti extra-parlimanter ki anvi zwenn nou. Pe donn enn koudme. Pe donn enn koudme, ena pou vini, ena pa pou vini, ena ankor pe gete, ena anvi vinn kandida. Me lobzektif prinsipal, se fer sa gouvernman la ale. Parski li enn danze pou lepei. E pou fer sa gouvernman la ale, nou ena, kone, dimoun bizin pans enn zafer. Kan ou al vote, ou bizin fer enn vot itil. E vot itil pou mwa, ena ke de lider. Swa ou Pravind Jugnauth, swa ou Navin Ramgoolam. E leres, tou seki vinn anba, se bann pion. Pou mwa, mo servi li an se term. Li koumadir nou pe mont enn puzzle, tou bann ti pies nou pe mete. Sa non ki nou pou gagne la, se Navin Ramgoolam Premie Minis, e lot kote nou pou gagn Pravind Jugnauth Premie Minis. Kisannla ki pou resi kolekte pli boukou pies? Se sa ki pou fer pli zoli desin. Pou mwa, kestion de tike, sa li depann mo lider. Si demin li tann dir enn parti inn rant, bon, mo donn enn lexanp, e sapo, mo konpran li, pa an koler, pa nanye. Mo ex kamarad, mo ex pretandan polisie, Sydney Pierre, li travay 14. Me kan lider dir li, nou gagn enn alians, kot Véronique le vini, dir li bizin bouze, li bouze. E mintnan, dir li, li bizin al dan nimero 19, li ale. Wi. Le komandan, li dir ki bizin fer. Si demin li dir mwa, mo bizin asize, mo asize. Non, mo konpran. Si, ou konpran la? Mo konpran. Me nou la, lor terin, se nou, le solda di parti. Wi, mwa, mo pe konpran ou tre bien. Mo kone ki ve dir, mo viv dan MMM pandan 10 an. Donk, mo kone kouma tousala fonksione, mo konn travay egalman. Exak. Me, odela, kan pa ariv sa nomination day la. Wi, non, non, mo dir ki pa kan pa ariv nomination day, lerla kouma ti arive enn fwa dan enn eleksion, dan nimero 6, de kandida travayis gagn. Kwa pou pe ti arive? Se la, dokter, se sa ki mo ti pou dir la. Bizin pena fristrasion. Vwala. Bizin pena fristrasion e bizin pa Me fode pa tro tarde osi. Eski personn Me mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo met mwa dan leran lider. Bizin atann dernie zour. Parski, ar sa gouvernman ki ena la, ou fek koz enn, nou fek pe koz enn zafer, bannla, zot pre a tou. Yer, ou gete ki arive, bon, li sagrinan, li sagrinan. Non, li, enn dimoun dan lapriyer, ou al pran. Wi. Ou konpran? Me enn kandida inn mete dan nimero 18, se kwa kandida inn anonse li pa pou kandida, li pa pe kandida. E wi, mo pe tann sa, mo res dan 18, e mo pe tann dir, me non, mo pe tann dir, bon, seki mo pe tande, ki li pa enn dokter, li. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la Pou rezime, ou dir mwa, mem si tou depan, bon, du leadership, wi. Tou depan du leadership, me selman, selon ou, pratikman, tou inn fini pare dan tou inn pare, tou inn pare, nou pre pou zwe match, nou tou, pe inport kisannla ki pou bite la, nou pe pou li. E ou la, mwa, mo la, mo la, koudme la nimero 14. Mem mo lor terin, mem mo lor bann rezerv, mwa, mo la, pa pena nanye. Linportans, Navin Ramgoolam dan parlman, e li Premie Minis. Premie Minis. Vwala. Very good. Donk, nou al enn tipe pli lwin la, li paret ki, selon mo linformasion, tout a ete regle. An gro, ena bann diskision pou nimero 7, pou nimero 13. Sinon, tout est clair. Mo panse, wi, mo panse lider inn fini. Inn fini, wi, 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 bien. E mintnan, ena enn kestion ki mo pa kapav pa poz ou. Ladernie fwa, ti ena enn madam, enn Parti Travayis mem, e Anishta Babooram, ki dan nimero 11. Mo kestion, se ki, eski pe fer enn zefor, selon ou linformasion, pou ki lareprezantasion de fam, lareprezantasion feminin, dan lekel nou tre, tre feb konpare ek boukou pei, li pou ena enn meyer reprezantasion de mintnan, e pli tar, petet, kapav, mem pa petet, kapav fer enn lalwa, kapav fer enn sistem de kota, kouma inn fer pou minisipalite, ki ou panse, ou? Parski ena 52 poursan, Personnelman, ena 52 poursan. Exactement. Mo ti vinn lor la. Personnelman, pou mwa, vi ki nou ena 52 poursan madam, feminin. Madam pli boukou, an tou ka. Nou ti bizin enn bon. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Le souci. Zot interese an politik, me zot pa konpran politik. Seki fer, kouma zot mont lor podium, zot mont lor estrad, zot koumans gagn tel tit, tel nom. Wi, me bann la koumans salir, me premierman, pou nou amenn, mwa, mo ankouraz lefam de venir an avan, bizin solid turf, me dezieman, bizin enn lalwa. Donk, ou dakor ar mwa ki meyer sistem, dizon, li pa ideal, ideal, me kouma dir meyer dan lapratik, se met enn sistem de kota, one out of three, ou li bizin, dizon, ou de fam. Bon, par exanp, bon, pou minisipalite. Mwa, mo dir ou enn zafer. Bann la, ti ena sa issue, deba la, oparavan. Kapav, mo pa ti ankor rantre, eleksion 2019, mo panse bann la ti pe rod sa. Me pou mwa, mo pa tro partan pou sa ki fer, ou kapav gagn ti sirkonskripsion kot ena 70 poursan zom, 60 poursan zom, madam mwins, ou kapav gagn lot plas. Kot, donn enn lexanp, dan nimero 16, nou ena de fam. Ti kapav ena trwa. Ti kapav, pe bizin pou donn plas pou Stéphanie, ti kapav ena trwa, Stéphanie pe al dan nimero 18, wi. Me ena plas ou pena madam. Pli boukou plas pena. Pli boukou. Enn sirkonskripsion. Bon, bon, deza osi, bann la pou amenn lalwa la. Ena plas nou kapav met madam, ena plas nou kapav met de. Nou kapav met mem trwa. Aster ena enn lot kestion ki poze e ki pou kontigne poze, notaman, pli partikilierman par bann non parlimanter, par bann ki, zot kapav ena 60 an, 75 an, 70 an, zot konsider zot pli zenn ki tou dimoun. E ena ki bliye ki Sir Anerood Jugnauth ti vinn Premie Minis a laz de 85 an. Enn kestion, eski ou santi, mo pa pe dir ou donn ou lopinion direk koumsa, me eski ou gagn enn feeling ki ena enn gro zefor pe fer pou ena enn bon mix de bann zenn ek zot lantouziasm, ek zot, kouma nou dir, la fougue de la jeunesse, e bann ki inpe pli aze e ki ena enn long lexperyans, non selman de la politik, me di parlman, de bann lalwa, de kouma koze dan parlman, kouma diskite, et cetera. Enn mix ki kan prezante lor 60 la, ou trouve ena larelev deza prezan lor sa lalis la. Sa enn zoli pwin. E mo panse sa ti bizin vinn enn deba pou sa eleksion. Ti bizin. Ti bizin. Mwa, mo trouv sa, mwa. Ki fer? Lor semin, kan nou marse partou, boukou dimoun dir, pa kapav tou kou bliye. Lot dir ou, ena enn sel dimoun, one man show, ou dinasti, bann la koze, li swiv. Pou mwa, pou pran les rênes du pays, nou pa kapav met tou bann dimoun. Li pa fasil. E kan nou get dan so lot kote, nou ena bann dimoun ki bien swiv dosie Moris. Par exanp, mo donn ou enn zafer. Nou donn eleksion 2014. MSM vinn avek enn lekip kot ena apepre 80 poursan nouvo. Wi, mo rapel, mem an 2019, sa. Me kan ou get rezilta, kan ou get desizion ki bann la inn pran, kan ou get bann pwin for ki bann la inn pran, Kan ou get, mo met li, mo pe rod enn, ale, nou met lor lekonomi Moris mem, kan ou gete. Me zot pe zis done. Zot pa pe montre ou ki pilie zot pe kapav fer pou amene. Zot pe done, wi, me kot pe rantre? Larant. Ou bizin travay pou gagne, ou pa depanse. Mwa, mo enn papa dan lakaz. Fode mwa amenn enn income. E la, mo dir bann zanfan, zot tou, be zordi nou ena anplis, nou kapav isi, mo pe donn twa anplis. Mo ti pe donn twa 10 roupi, mo donn twa 15 roupi. Mo garson dir, "Me papa, kot to gagn kas sorti?" Mo dir, "Mo gagn ti bonus, mo gagn ti travay anplis, mo gagn de klian." Wi. Me isi, nou pa pe trouve mem kas sa kot pe sorti. Nou revinn. Me par kont, kan ou get nou roupi ki pe arive lot kote. Nou revinn lor la, e si ou permet mwa, sa li pou zis apre, e donk, ou osi ou an faver ki le leadership, ki a le dernie mo, zot met sa kouma enn target pou kree enn mix de bann ki zenn, bann kad, bann profesionel, e akote, ena osi bann ki pli aze, ki ena enn long experyans, mo kapav pran dan Harvey Boolell, mo kapav pran Patrick Assirvaden, mo kapav pran Rajesh Bhagwan, anfin, mo kapav sit enn seri bann non, ansam ar zot, met bann zenn, fer enn lekip, kouma bann la dir, tel lekip football, li ena inpe bann ansien, inpe nouvo, li fer enn mix tre prodiktif, tre performan. Toutafe dakor avek ou, Bayami. Nou bizin prepar larelev. E pou prepar larelev, ou bizin mixe ou ar bann, bizin ena bann evidans, bann senior ki pe deliver. Ou pa la pran enn dimoun ki pa pe... Pa zis parski li zenn, met li la. Exakteman. Ou bizin konn pick and choose. E pa zis sa, lor bann seki zot dir ene la osi, sa osi bizin konn pick and choose. Be, sa osi ena bann kasrol osi. Exakteman. Ena bann dimoun ki ankor ena kasrol, pa neseserman kokin, hein. Mo dir, wi, pou mwa, bann la, kan dimoun koz kokin, ena dimoun koz sa, koz lot, inn gagn gof, inn gagn tou. Mo poz bann la lakestion, pa viv, kouma dir, pa viv dan Moris. Tou dimoun kone enn eleksion kouma fer. Tou dimoun kone konbien donasion vini pou enn eleksion. Tou dimoun kone, yer mo poz enn dimoun enn kestion. Sa, seki zot mete kof la, sa, enn donasion pou leparti, ok. Me kan nou get eleksion, mem nouvo parti, mem adverser, me konbien so oriflam, so bis, so bandrol, so bann lozistik, me bann la kot gagn kas? Sa 200 000 ou 500 000. 150 000 par kandida dan lalians. 150 000 fer tousala. Ki nivo zordi? Konpare an 1976, par exanp. Mo pa gagn konpran kouma dimoun ankor pans sa. Ek dimoun dir ou, bann la pe kokin. Me kot zot pe kokin? Moris inn vinn enn plas kot ou trouve tou dimoun anvi gagn enn koneksion politisien. Se la ki li vini. Li dir, "Mo pe ed twa, mo pe donn sa, mo pe donn lot." Me politik, kan ou get li, kan ou get li o profon dan nou sosiete, hein, politik li roule par bann donater, on va dire. Pe inport ki parti, pena personn kapav vinn dir, "Non, mwa mo roul mo parti par mo manm." Pena. Kan ena souskripsion volonter de bann manm. E pou mwa, mwa mo dir mwa, sa zwe ki bann la zwe avek le Parti Travayis, inn fer sa ki pe rod montre dimoun osi, non, inn rod fer sa zis pou blok le parti, aret li fonksione. Savedir pou mwa, apel sa, eliminn sa, pou mwa mo roul. Mo poz enn ti kestion, e, bon, a la swit de seki ou'nn dir mwa, vi lasitiasion, vi le plafon permi par kandida dan enn lalians, vi linflasion depi 1976, si mo pran, li fer boukou, eski napena pa kapav, an atandan ki nou fer lareform elektoral dan lekel nou met finansman politik bien kadre kouma boukou pei fer, hein, An Frans, par exanp, okenn corporate pa kapav donn kas koumsa. Exactement. E, me an atandan, eski nou pa kapav fer inpe plis zefor pou nou chek bien kot sa larzan la pe sorti? Parfwa, eski taler nou pe al pran kas ek bann dimoun ki al dekouver ki enn trafikan? Exactement. Sa ki mo pe dir, eski pena enn lekip ki travay lor la, mintnan mem, an atandan ki lalwa fer, ki kouma nou sey veye pou ki tou est prop, tou est clean? Pou koumanse, tre zoli kestion. Mwa, mo dir, sa depans la mem arete. Ena bann depans initil ki nou fer. Get sa, seki zot pe fer la. Nou fer bann deba, nou vini. Fos promes, bizin arete. Nou pe rant dan 2024 la, enkrwayab. Nou bizin mazinn enn zafer, tou nou bann zelev, tou nou bann zanfan, zot pe sorti, zot pe kit lekol, 90, 80%, 90%, ena enn sertifika, ena tou. Zot pa sa dimoun kouma lontan, politisien pou vini, ou pe fer enn ti donasion dan enn siva la, ah, sa misie la inn get nou siva la. Nou bizin arete. Me ki fer mo dir ou sa? Kan nou get 2014 ki arive. E la, nou ena enn defayans kot nou lalwa provizwar la, ki zwe enn gran rol. Mo montre ou, mo dir ou ki fer. 2014, kouma gouvernman sanze? Zot atak premie dimoun la finn al la. An zanvie 2015, evidaman, wi. Le 7 novam, mo krwar ti fer eleksion, wi. Mo ti ankor Ostrali. Mo telefonn kikenn, mo dir, "Seki zot fer pa bon." Ki fer? Zot atak li premie, e mo kapav dir zot, enn ex-premie minis pe sorti, pa dir mwa li pena ransegnman. Pa dir mwa personn pa pe dir li, bann la pe vinn kot twa. Me, so what? Li, li panse, sa pou leparti. Kot zwe la vinn pli, ou trouve ki se enn kalkilasion pou asasinn Leparti Travayis. Kan li fini trap sa blok kas leparti, li atak Daou Travay. Parski zot ti tag li enn gran donater pou leparti. Lot dimoun zot atake. Nou bizin pa bliye Betamax. Ki fer? Akoz li osi enn sponsor pou leparti, seki zot dir. Bon, mwa, mo pa kone. Mwa, mo pa, dayer, mo pa pou kone si seki ti mete dan zournal, mete partou, seki pe dir. Lot dimoun zot atake. E, kouma apel le tip la? Dan ki sekter li ete? Dan ti bann stad li pou sponsor mem la, mem. Non, pa retourne. Non, non, ale, ziska taler, mo gagn li. Lot dimoun, ki fer zot pe vini mem la, 2014, ki fer zot fer tir MTC? Parski zot dir, oh, Gujadhur, AND, bann blan, avek MMM, Giraud, wi, Giraud, MMM, Gujadhur, Travayis, zot fini sa. Me sa li sign, non? Li sign pou li. Li sign pou li. Ou konpran? Savedir zot pe eliminn leparti pou met enn lot dimoun omilie, pou zot met enn lot dimoun omilie, pou bann la gagn. Ou trouv zot la kouma ete la. La, zot tir Betamax. E mo se lot dimoun. E mo donn ou enn lexanp. Zot tir, zot raz duty free. Oh, kouma? Bonzour, isi laba. Zot tir sa. Zot donn Paul Fouillou. Right? Zot tir MTC, zot avoy ar Lasinn. Pa bliye ki bann la sign sa trete Lenn. Double taxation, wi, double taxation. Boukou dimoun inn soufer sa. E sa, se enn pilie kot inn al negosie parski nou bann zenn pe monte pou rant dan konbien anplwa ena. E ki fer, si mo pou demann ou la, ki fer ti al fer sa? Sa la ti targeted la, non? Parski zot tou kone sa ne ti pou sa la. Alor, li enn zwe politik, akoz ena bann finansman pou fini enn parti, dakor, fini li, zot zwe bann lezot zwe. Dakor. Pe ferm dimoun, pe ferm isi, ferm laba. Nou revinn lor se kotidien taler la. Se ke lontan, bann la done, e zot ankor krwar ki alavey eleksion, ou pa'nn konstrir lakaz X ou donk kontan zis otan lakaz, lavey eleksion ou pa kontan otan, e anonse ki ou pou donn 20 000 roupi pansion, kan mo pou revinn o pouvwar. Antan ki ziris, mwa, mo pa kone ki laliny demarkasion, parski aparaman, dan Privy Council, li pa fer bann laliny. Nou lalwa pa kler net. Mwa, kan mo dan lopozision, mo dir ki kan mo vinn o pouvwar, mo pou fer sa. Pou mwa, se enn privilez, zis mo tousel ki ena. Parski mwa, lopozision, mwa. Mo pa kapav dir mo, me ou dan gouvernman. Depi 2014, ou dan gouvernman. Ou dir mwa koumsa, kan mo revinn o pouvwar, mo pou donn ou 20 000. Me ou pran, eski sa pa enn, sa? Ekout, apre bann zizman ki'nn done dernie fwa, li ena plin ouvertir pou fer bann Pou kapav pourswiv, kapav fer. Me, ou'nn lev enn topik kot Morisien bizin konpran zafer. Ena enn zafer ki apel enn dimoun ki vini, li ena enn volonte, li ena enn santiman, li dir, ou kone, mo pe donn ou enn bonis. So kontantman sa, ou kone ki fer? Parski li'nn gagne atraver ou. Ek sa la ki ti amenn bonis ou pansion dan Moris. Boukou dimoun ti reflesi lor la. Kifer ti amenn sa? Alepok, dir ou, sa dimoun inn travay pandan 60 an, kontribie pou lekonomi, tou, me mo donn ou enn ti bonis, enn ti pansion. Wi, mo rapel bien lontan, mem dan lepok kolonial, ti ena. Kifer li donn ou sa? Avan lendepandans, tou ti ena. Ou'nn fini arete. Li donn ou sa, ou pa pou travay mem la, ou gagn ti pansion, me pran sa, ou kapav fer enn ti zafer. Me, kan ou servi li enn zouti, ou servi li enn zouti la, li enn lot issue. Mo donn ou enn lexanp. Zot dir ou zot pou donn, kan Ramgoolam ti dir ou li pou donn enn ti ogmantasion pou pansion. Li ti pe fer sa antan ki enn premie minis responsab. Li kone ki marz de manev li ena pou donn ou. Parski li get kou lavi monte otan. Ti indexe avan, hein? E pa fini. Mo kapav dir ou mwa, ena dimoun dir mwa, alepok ti pe gagne. Lepok Ramgoolam, li ti kapav save 500 roupi. Ti kapav gard 500 roupi dan. Tou zafer ti bon marse. Me la, avantier, mo fer portakout, enn madam dir mwa, sa kas ki li gagne la pa ase, li bizin pran kredi dan laboutik. Tou zafer inn monte. Yes. Me, aster mo vinn ar ou kestion. Laparey dan ou lame. Laparey dan ou lame la. Kouma dir enn sofer dan enn loto. Volan dan ou lame. Right? Ou ena gos ou drwat pou vire. Ou pe dir koumsa, si mo gagn lokazion rekondir, mo vir gos. Lot kou mo vir drwat. Ou desann dan loto la. Ou desann dan loto, kifer pa vire? Me ki, vir gos sa terin? Kifer? Kifer pa vire? Me parski, pou mwa, la sinp e bonn rezon, pe pena kaz. Mwa, mo kapav dir ou la, ena dimoun pankor gagn peye la. Ena bann sekter la pankor gagn peye. Ena enn zafer ki nou pa pe fer lademagozi, nou pa pe fer dimoun per nonpli, me boukou bann zenn, kan mo koz ar zot, e Die se mo ena kantite bann kamarad zenn, zot traka seki eski dan 30 an, kan ariv mo tour pou mo gagn mo pansion vieyes, hein, nou pe koz pansion vieyes, basic retirement. Eski mo pou gagn li? Eski pou ena kas pou donn mwa? Parski avek CSG, tou kas fini. Se sa lakestion. E la, mo dir bann, la, se la mo vinn ar ou kestion ki ou ti demann mwa taler la. Sa mix ki nou ena dan politik. Sa mix de vie e de zenn, anfin, vie, de bann ansien e bann nouvo. Me se la, si nou pa gagn dimoun ki konpran nou lekonomi. Aktielman la, la kot nou pe stand la, zordi nou met li dat, ler, zour. Me si nou pa gagn enn bon lekip ki konpran nou lekonomi, kouma pou zer sa depans la, kouma pou kre bann nouvo kreno pou feed sa. Parski ou pa pou kapav tire. Ou pa pou kapav koup nanye seki dimoun pe gagne. Me nou pe al direkteman dan lapresipis. Ena enn kestion ki kelkin ti poz mwa, mo vinn bit enn ki ti poz mwa, mo ti dan enn lot radio, ek enn mo bann alie, prezidan Sik Alternatif. Eski ou, antan ki patriot, antan ki Morisien, ki viv enn bon bout tan deor, ou'nn aprann, ou'nn akerir bann konesans e le savwar, e ou'nn vini, eski nou kapav tom dan seki fasil, se fer surancher, to gagn 20 000, mwa mo donn 25. Lot la, li donn 25, mwa mo donn 30. Sa surancher la, eski Lalians pa'nn gagn okenn tantasion pou fer parey, to donn 20, mo donn 22, to donn 22, mo donn 24, ale koumsa, enn surancher? E ki ou ti pou reponn mwa? Pou mwa, personelman, ena diferan lekol panse. Ena ki dir ou sa elektora la, nou bizin gagn zot. Ena ki dir ou lezot. Ena ki dir ou nou bizin konn bargain avek sa elektora la. Pou mwa personelman, kot mo pase, mo dir dimoun enn sel zafer. Ou gagne, konbien ou gagne isi, pa fer nanye. Konn valer ou roupi avan. Sa kas ki ena dan ou pos, sa konn so valer. So valer. Valer, mo... Ki se ti ou gagn 20 000 roupi, lot la vini dir ou li donn ou 25 000, lot la vini dir ou li donn ou 30 000, me kan ou met li dan ou pos dernie tan, li fini. Bon. Ki purpose ou gagn li? Me par kont, si ou gagn enn dimoun ki pe vini pe dir ou, ou deza pe gagn 15 000. Me selman mwa, mo pe vini, me mo pe dir ou koumsa, sa 15 000 la, ou pa pe kapav fer savings ladan. Mwa, mo pe vini, mo pe dir ou, mo pou fer ou fer savings parski mo ena bann solision ki pou amene, ki pou fer nou roupi, sa kas ki ena dan ou pos la, regagn so valer. Wi, parski ena enn ekonomis, mo pa konn ekonomi mwa, me enn ekonomis ti dir mwa, a lekol, kan nou ti pe dan lekol, larzan so valer, li mezire par lakapasite ki sa larzan la permet ou pou aste enn prodwi ou pey enn servis. Se sa, valer larzan. Exactement. Si ou ena 1000 roupi, ou ena, ki to kapav aste ek sa 1000 roupi la? Tou bien, bien. Lontan, ou al bazar, la, la. Mo poz enn kestion, Habib, sorry. Ou pe sanz tant, tant lame pe kase avek 300, 400 roupi. Aster la, gete. Mo poz la sinp, bonn nouvel. La, enn sinp ti kestion a tou dimoun, tou dimoun ki pe ekout nou, tou Morisien. Mo pa pou pran enn ti koin, mo pran tro gro koin, mo pran enn milie. Al kalkile ou ek enn koin 10 zordi ki ou kapav gagne. Ou gagn fin la, al kalkile ou ek enn koin 10 ki ou kapav manze la. Pa gagn nanye ek enn koin 10. Ou kapav gagn enn gato piman, ou kapav gagn enn gato piman 5 roupi, de gato piman 10 roupi, sa tou ki ou kapav gagne. Dimoun bizin... Enn sigaret ou pa gagne, bann fimer, enn sigaret 10 roupi pa gagne. Dimoun bizin koumans realize. Se inkrwayab. Inn ariv ler pou dimoun koumans realize, e sirtou, ou kone, ti ariv enn lepok dan Moris, kan mo pas pase la, mo trouve, boukou dimoun ti rant dan inportasion. Mo pa ti Moris enn bon bout de tan, me boukou dimoun ki mo zwenn, zot dir ou, zot ti pe al Lasinn. Zot ti pe al Tirki. Ti pe al Tirki. Ti pe al Lenn. Me sa tou, ti pe al Lasinn o depar. Lasinn. Apre Tirki, apre Lenn. Lenn osi. E dimoun bizin trouv sa. Ti ena boukou bann fer. Me tou sa bann dimoun la, la, samdi, dimans, fer zot rantre. Wi, ti ena bann lafwar, bann lafwar, bann fer. Me sa bann dimoun la, donk, kan zot ale aster, ar 100 000 roupi. Pa kapav. Pa kapav. Bon, avek dolar par rapor a ero. La, avan, seki zot ti pe gagne aster. Me bann la dir, me plito parey, kan vinn la, aster bizin peye ledwann, tou sa. Sa, se enn gro problem. Li pa fonksione. E, Arvin, nou koz le pli gro problem ki boukou dimoun gagne, se problem dan nou pos. Nou fini koz sa. Mintnan, antan ki enn kad lexekitif, enn kad di Parti Travayis, e tre probableman, dapre mwa, Be, kan ou pe kandida dan nimero 14, dapre mo linformasion, pa grav. Apar sa gro problem pri, devaliasion, erozion nou pouvwar dasa, kas ki mo gagne, ki mo aste avek, mo tant bazar, mo tant rasion, mo sak, mo kadi e tousala, apar sa, ki selon ou, ki dan enn rezion kot ena boukou bann zonn defavorize dan sa landrwa la, nou kone, ena boukou bann dimoun bien osi dan sa landrwa la. Me apar le problem de pri, d'inflasion, de erozion pouvwar dasa, tou seki nou fek koze, quels sont les plus gros problèmes azordi, nou kapav liste li, ki Lil Moris pe fer fas e ke le prosin gouvernman ki nou swete, mo pa pe dir li, hein, nou swete ki sera enn gouvernman de sa kat parti la. Non, nou pena swete la, nou pe rant dan gouvernman. Nou pe rant dan gouvernman, voilà. Dans ce cas-là, quels sont les gros issues de manière nationale, apar lalit kont sa zistwar erozion, ki pou fer pou kontrol pri, ki manier pou fer, et cetera. Sa, apar sa, nou fini koz li, ki bann lezot gro problem ki ou, antan ki obzervater de la sosiete morisienn, apre enn absans, ou vini, ou pe trouve, e ou viv an Ostrali, ou kapav fer bann konparezon. Quels sont les plus gros problèmes zordi, ki dat nou ete zordi, le 9 oktob 2024? Bon, premierman, les mo dir ou ki fer mwa retourn a Moris pou rant dan politik. Mo'nn fer enn bon bout de tan an Ostrali. Ou fer otan de tan an Ostrali, hein? 13 an. E mo travay, mo viv. Me ki fer ou vini? Mo ena 40 an. Mo bizin dir ou, mo'nn fer plis ki enn tier laba. Me kan mo get sitiasion ki pe arive pran 2014 vini, nou pei li an danze. Si ou dir mwa pou evalie le risk, mo pou dir ou li 9 lor 10. E tou indikater, nou bliye ekonomi. Wi, nou fini kler lor la. Kan mo rant Moris, mo kapav dir ou, mo dir ou momem, mo enn lexanp de la formasion ki le Parti Travayis ena dan so vizion. Le Parti Travayis, kan ou get li koumanse, touletan, alepok, avek Sir Seewoosagur Ramgoolam, zot met lanfaz lor zot aset ki se lapopilasion. Li form so popilasion. Li dir ou bizin met ledikasion gratwi. Si zordi ou gagn boukou dimoun kot inn arive, se gras a ledikasion gratwi. Nou vini mem, li met lanfaz lor ledikasion. Li, an dot mo, pli sinp, mo dir ou, sa Morisien la, pou li sorti dan lapovrete ki nou ti ete lontan, education. Korek. Non, quels sont les problèmes prioritaires ki atake an premie? Problem prioriter, ladrog inn rant dan nou lekol. Inpe letan sa, hein? Ladrog dan ti bonbon. Zanfan lekol, zordi pou anvoy zanfan lekol, bizin peye. Ziska dan ti lekol tou, hein? Pa ti lekol, ziska dan primer. Mo dir ou enn zafer. Koute, kan mo get li, mo get li de fason, kan mo ti a lexteryer. Me pou lapopilasion Moris, kot ena ladrog ek sa kartie ki ena la, zot swazir, zot plas. Finn ena, Charles de Rothercamp, kan li ti Premie Minis, oubien kan li ti dan gouvernman, ansam ek so garson e tou leres, zot finn fer enn komision danket lor ladrog e lakoneksion, le lien ant le trafik de drog e lapolitik. Me kot sa bann La, si ou dir mwa sa, kot ete sa bann Nou tou kone Amsterdam. Nou tou kone ki bann politisien ki konekte avek baron. Me zordi zour, mo pou dir ou enn zafer, ou mem ou gagn per pou tir foto ek enn dimoun. Mo pe dir ou, wi, mo lor semin, bann la dir mwa to tir foto ek dimoun, twa. Tansion, to pe tir foto ek enn. Me ou pa kone. Me mo pa kone laverite, mwa, mo Si mo pe dir ou enn zafer, mo pa kone. Ou kone konbien dimoun zwenn mwa bonzour? Non, sa mo konpran, me mo kestion. Me mo pou kone eski sa dimoun la enn baron la. Wi. Kouma inn arive a se pwin la, ki inn fer enn komision danket, inn fer enn seri bann rekomandasion tre valab, bann dimoun ki kone, kone, me kouma le problem de drog, sirtou dan sa zonn, mo dir li o e for, mo abitie dir li, pran depi Albion, enn tipe, pran sa bout la, ale ziska Pon Souillac, sa, tou sa zonn kotier, laba mem ki ena pli boukou ladrog, kokainn, vre pa vre? Bon. Mo'nn siyonn sa bout la pandan 3 an ou 4 an, mo kapav dir ou, ena bann plas sible. Wi, biensir. Mo, wi, ale la, ou dir mwa enn zafer. Ale, ale, sa. Se sel sirkonskripsion, lom le pli ris, li la mem, se mwa li dan loter. Lom le pli pov, li anba, li dan lakaz tol. Me, kan ou get tousala, kan ou get sa ti kartie, kot nou apel li enn geto ou kwa, mo pa donn, ou kone, deryer sa vinn enn ta zafer, mo pa donn, mo santi li sagrinan, kan mo koz ar bann paran la, li sagrinan. Ou kone kantite soufer bann paran soufer. Boukou. Non, se enn gro problem la, se enn gro problem. Mo pe dir sa, mo pa pe denigre set rezion, wi, nou pa pe denigre, li ena enn febles. Anfet, kokainn, ladrog de ris, e se sa zonn la ki gagn sa. E mo pou dir ou enn zafer. Li vre sa. Si, pe inport ki gouvernman, pe inport, si ena enn dimoun ena enn volonte pou konbat ladrog. Eski le gouvernman ki pou vini pou fer exakteman seki bizin fer? Pena eski la. Non, mo poz kestion. Pena eski la, la sitiasion alarman, bizin. E mo dir li mwa, ou touy enn baron, 10 monte. Ou fer enn, ou aret 10 kilo, 100 kilo li pase. Exakteman. Me nou, me selman, nou vinn enn pei ekonomik. Ekonomik. E si ou ramas tou bann, ou met zot enn plas kot nou kapav geri pandan 6 mwa. Me sa supply la ki li pa amenn sa, li pou al get bay Labib la, li pou dir, ou bizin pran ladrog. Wi. Les mwa fer enn ti presizion parski li bon ki bann dimoun konpran bien. Kan nou pe koz, sa zonn ki nou koze la, sa zonn la, li tom an gran parti dan nimero 14. Me selman mo explik li bien ki bann trafikan de bann ladrog kouma kokainn, se pa bann dimoun pov e se pa bann dimoun ki pe tras enn lavi, kouma nou dir, wi, wi, se enn bann group dimoun koni, ena enn rezo, e bann ki ena. E sa, parski enn dimoun ki pov, me li pa pou al konsom kokainn parski li enn ladrog ser, bon, li enn ladrog terib. Wi. Mintnan, nou pran, nou fini lekonomi, nou koz lor problem ladrog, ki bann lezot problem nasional ki bizin atake dan le 100 zour ou dan le 3 mwa, kouma pran cinq priorite de priorite? Ou dir mwa ladrog, ou dir mwa pri ek lekonomi. Mwa, pou mwa, personelman, mo pran lor mwa, non, non, mo pa pran lor parti, hein. Nou ena enn gro problem avek Moris ki apel provisional charges. Kan ou pran sa, depi 2014 ou vini, si ou gete konbien arestasion arbitrer ki ena. Kifer mo dir ou sa? Mo dir li pou kan le Parti Travayis rant dan gouvernman, lopozision pa plengne pou li dir politik de vanzans. Nou pe viv an 2024, tou dimoun kone ena safe city, ena kamera partou, ena bann gran, gran intelektiel, ena bann gran, gran dimoun ki anvi tou sa bann tou zafer. Kouma ou kapav tape enn adverser so telefonn, ou pa kapav tape enn baron ou enn kriminel so telefonn? Si ou kone li enn kriminel. E baron la, so, li gagn proteksion. Non, mo pe dir ou, sa zafer ki apel provizwar a Moris. Sa provisional charge. Sa, pou mwa, personelman, se enn rotin ki gouvernman ki an plas ena. Savedir li pa bizin levidans, nanye, mo dir, entel inn donn mwa tel kiksoz, nek vini, nek blok mwa. Ou kone, avan mo pa ti pe tro pran li kouma enn topik ki ti bizin diskite, me nou bizin amenn sa atab. Li pa enn lalwa, li enn prosedir. Wi, li enn prosedir kot, alepok, nou ti bizin amenn li, kifer pa ti ena bann mwayin. Pa ti ena bann zafer kouma nou ena zordi, teknolozi, pena. Ou enn sispe, amenn ou, pa kapav ferm ou. Bizin met enn sarz provizwar kont ou pou res sou kastodi zidisier, lapolis. Dan enn sitiasion X. Parski bizin ou la pou lanket. Me dan se ka la, kapav aret ninport ki dimoun. Me se seki pe arive. Me ena enn fay la. Konbien kes inn mete kont Navin Ramgoolam, kont bann kes? Me kont plizier dimoun, kont plizier. Fini sa, kont Binik. Enn kantite. Bon, ena enn ta. Kont bann avoka, kont bann... Exakteman. Kan ler, kouma bann la pe atake enn dimoun pe fer lapriyer, epi mwa mem la, mo kapav sorti la, kouma mo sorti. Bann la pe vini la. Petet sa, wi. Fini sa, pou bizin sa. Mo dakor, a enn moman done, ti bizin fer li pou X rezon, me azordi, mo pou dir ou enn zafer, bay abi, mo pa pou krwar mwa, mo marse, mo zwenn boukou dimoun, dimoun kone. Dimoun per pou sot lor sime aster, ou kone ki fer? Li dir ou li pou gagn sarz provizwar la. Ki ou anvi? Mo dir enn dimoun vinn ekout enn meeting ou enn reynion. Li dir ou li pou gagn, ou anvi demin madam vinn fouy kot mwa, pran mwa aler. Oubien li pa gagn, mo dir li, mo dir li koumsa, pena nanye. Ou pa fer nanye ou. Li dir pa fer nanye, pa bizin nanye pou ferm ou. Kan fini amenn ou, apre 2 an, 3 an ki provizwar la sorti. Donk, enn bann zafer ki bizin revwar, sa se enn gro problem zidisier. E mo dir ou enn zafer, mo fer enn demann. Mo redir, mo pa pran lor. Non, non, ou pe koz ou lopinion mem la. Mo lider, li enn de bann viktim. E mo sir, li pou tret sa dosie la pli vit. Parski li pas ladan, li kone. E li kone komie dimoun. Non, parski li inakseptab sa, ki enn dimoun nek... Exakteman. Li, la, ena enn dimoun, pou rapel li, bann oditer, ti ena enn dimoun ki ti akize alepok dan lafer meurtre de sa Irlandez, wi, sa madam, wi, wi, Hart, Michaela Hart. Ena enn polisie, li gagn enn, li gagn enn, aret boug la, li rearet boug la resaman. Finalman, apre plizier zour, apre plizier letan, lamazistrat, le senior magistrate inn dir ki napena new evidence ditou. E ou'nn aret sa boug la initilman. E li dir, li sit enn mo bann lor, li dir ki bann sitwayin napa kapav et viktim de linkonpetans de bann anketer. Mo dir ou, se boug la, li nek aret ou li. Li gagn enn arete. Me tou sa korek ou? Mo dir ou enn zafer. Mo ti lir, kan mo ti rant Moris, mo ti pe fer pupillage, biro DPP. Mo ti lir enn journal laba, kot ansien DPP, e sa, li dir ou, enn de bann konplint ki li gagne, se arestasion arbitrer. Boukou, boukou. Detansion ilegal. Wi, nek ferm ou, e si ferm ou enn vandredi, lindi kapav ferm ou. Mo donn ou enn zafer. Li sagrinan, lot zour la, sa garson ki zer paz Sel Solision. SSR, Sel Solision Revolision. Li enn bann admin. E bann 20 dimoun ant kot li. E andikape. Me kot nou pe ale? E sa lekip ki rant laba la, mo pa pe koz ou manti, non, mwa. Wi. Bann SST. Kouma dimoun tann sa lekip la? Bann fini kalkile ladrog. Bien, bien. Donk, nou koz ladrog, nou koz lekonomi, nou koze, e taler la, ou ti pe dir enn zafer tre interesan, ki olie ki mo nek lager, fer siranser, ogmant ou saler, ogmant sesi, ogmant par la, ogmant par laba, lakestion pou bann zenn sirtou, vi le nomb de zenn ki pe ale, ou ti dir, kot bann nouvo kreno? Kot bann nouvo sekter prodiktif, kot amenn kas, kot kree bann prodwi pou nou, pou nou manze, pou nou servi. Ki bann nouvo, ale, dir mwa rapidman, san tro rant dan detay, enn zour nou va bizin fer enn zafer lor lekonomi, ki bann nouvo kreno pou enlarge nou baz ekonomik, pou diversify nou lekonomi kouma li ete aktielman, ki bann nouvo kreno ki ou panse ki bizin ena? San donn bann detay, hein. Mo dir ou enn zafer, apre Covid ki'nn pase, ou kone enn gouvernman li kouma enn papa. Enn gouvernman, enn premie minis, li kouma enn papa dan enn lakaz. Apre Covid, si sa gouvernman la ti enn gouvernman responsab, at any cost, a ninport kel pri, pou mwa, li ti bizin trouv enn solision pou fer omwin sink ou sis prodwi de bann medsinn. Mo pe dir ou, pe inport ki prodwi, nou bizin gete, nou bizin met bann exper gete, pou donn enn lexanp. Legim. Nou ankor ena later. Nou ankor ena later la pou legim. E dan Covid, konbien dimoun inn pas mizer? Me sa, nou ena boukou problem. Premie Covid, mo pa ti la. Pou koz medsinn la. Pou koz medsinn. Manze. Medsinn, mo pou dir ou enn zafer, kan mo koz, kone li ase ouver ki nou kapav ouver li ankor. Mo pa pou kapav pronons mwa tro parski mo pa enn exper dan lekonomi. Mo dir ou enn zafer. Mo poz enn kamarad enn kestion enn fwa. Kifer nou apel Moris the key and the star of Indian Ocean? Enn de mwa la. Mo poz enn kamarad enn kestion, mo dir li, kifer alepok inn apel li sa? So pozisionnman li ete. Zeografikman, kote li ete, kote li ete, lor sa larout la, tou seki pase oblize pas par nou. Wi, se larout monte, desann, larout de tou zafer, monte, desann. Nou pa gagn drwa mank kiksoz. Kifer nou manke alor? Okontrer, mwa, mo anvi Moris demin vinn enn hub, kot nou store tou zafer, enn sant lozistik, kot nou store tou zafer, nou repak, nou refer tou, nou ale, nou retourn nou mem. Wi. Nou prodwir pou nou, nou met ladan. Wi, me ki bann nouvo sekter ki bizin, san rant dan detay, ki nou bizin? Bon, pou mwa personelman, nou ena enn sekter ki pa devlope, Marine 2. Depi inn kree, mo pa trouv okenn devlopman. Li la, wi, me ki li pe fer? Parey kouma, pou redir, nou pe koze, mo dir enn kamarad lot zour, nou ena enn komision ki apel Equal Opportunity Commission. Ki lepok li la? Me eski ou trouv li travay? Wi, pe letan li la, wi. Non, ou trouv sa fonksione, ou? Enn bagay de ka par isi, de ka par la, ale sa minister la. Ou kone ki siperfisi lekonomi ble nou ena? Ou koz medsinn. Konbien kout nou pe koze, nou ena bann aset dan nou lakour. Me nou bizin vini devlope, fer nou bann zenn rant ladan. Wi, me par exanp, lapes. Kouma lapes, lapes, mwa, se lapes artizanal a linteryer de lakour. Non, sa non. Nou pe pran lapes indistriel, se bien. Exactement, me nou aste pwason, nou, 300, 400 roupi laliv, 300, 400 roupi. Se sa ki mo pe dir ou. Sa, se sa ki bizin piye for. Me wi, pa zis sa, kot Sin Brandon, partou, la nou gagn Chagos. Nou bizin enn de bann key players lor sa marse la. Me bon, nou ena osi enn gro problem. Mo dir ou enn lot sekter ki mwa mo trouve. Right? Moris, li enn de bann pei ki nou koz angle, nou koz franse. Wi, nou bileng, omwin. Bilingual. Omwin. Right? Konbien dimoun dan Lafrik koz angle, anvi rant dan Lafrans? Wi, oubien lor marse franse, oubien lor frankofon. Nou ena nou bann liniversite. Ledikasion, mo pe dir, ledikasion. Me nou bizin ouver imigrasion, nou bizin enn lalwa ki vini pou bann imigran, kouma pe vini. Enn sistem. E la, ou dir pou per la. Deza, nou ena enn kantite etranze dan nou pei. Non, me ou pa pe fer li vinn. Li pa gagn drwa vote. Permanan, pou vote ou kwa? Sa, me la, etranze vote la. Mo dir ou enn zafer, ou'nn koz vote. Me enn Bangladeshi, kouma li kapav vote dan Moris? Se sa, li vinn la pou travay pou enn, li vinn lor kontra, li pa vinn enn kontra 2 an. 2 an. Me ki so inplikasion dan nou lekonomi? E sa, mo ti pou dir bann. Me apre, kifer li, pandan 2 an, li la, li fos rezilta eleksion. Exactement. E lerla, li ale, li. Li pa konserne. Me kouma li gagn drwa vote, li? Akoz alor ki Morisien gagn drwa pa vote. Wi, li dir ou Commonwealth, li gagn drwa. Mo dakor, li Commonwealth, me eski sa desizion ki li pe pran la, me nou pa drwa rezet sa. Sa linpak ki sa fer lor nou la. Me li fer boukou linpak, hein, kote sere. Be, set fwa si, mo pa krwar, me kan li sere, li kapav avek 500 vot, li. Bann la, la, pe dir mwa la, ena pa konbien Nepale rant Moris la. Bann la osi vote. Bann la osi vote. Nepal osi vote. Nepal, li dan Commonwealth, li. Nou pou bizin check tou la. Check sa enn kou, parski ena boukou Nepale. Nou pou bizin check boukou, bann la dir mwa Nepale mem antre. Me wi, mo konn ta, ena bann restoran, mo. Ou kone, sa inn vinn, kouma dir, a la une la, kot pe pase, bann la pe dir, vote, ena Nepale isi, hein, laba to kone. Non, partou Nepale. Seki mo pou dir ou, nou bizin fer enn travay, biensir. Eski ou pa an faver, pa akoz nou enn radio de la diaspora, setadir nou kouver, ena 300, 400 000 Morisien dan bann diferan pei, eski pa ler pou nou reflesi seriezman, trouv enn ti komision, enn komision, asize, travay lor la, fer de sort ki nou met enn sistem e le modalite ki bann Morisien ki aletranze, zot gagn drwa vote, zot osi, trouv le modalite selman. Bien bizin. Parski nou kontribie. Si ou trouv sa dimoun la pe kit Moris pe ale e li kontign swiv politik Moris. Me swiv, a ker li la. Nou swiv tre, tre. Me selman kifer li pa kapav res la? Parski lerb la sek. Li pena lerb pou manze. Me par kont, si lerb la vinn ver li, wi. Mwa, mo Oubien li pe kontribie pou fer lerb la vinn. Wi, se sa, mo pe dir ou, seki ou dir la, laverite. Ou kone konbien dimoun pe travay andeor, pe anvoy so kas Moris? Me biensir, boukou dimoun, hein. Boukou. Lot zour la, mo rant Chemin Grenier, gran frer inn al travay, pe anvoy kas pou de ti frer, ti ser, exactement, pe aprann. Se enn zafer vre, hein, ou ena rezon. Donk, mo ti poz lakestion a ou lider, e lider de Lalians, e kot li, nou ti pe lans laradio diaspora, ti an desam, e ti donn enn interview kot li, hein. E li ti dir mwa, wi, definitivman, bann diaspora bizin gagn drwa vote. Me kouma ou dir, sepandan, bizin trouv dan ki modalite. Exact. Kot zot pou vote, tanto biltin sorti dan, exactement, alinterier dan Lond. Moris. E tou li posib. Li kapav vinn a Moris. Sa. Sa ki donk sa, bon. Mintnan, ena enn lot zafer ki enn aberasion ou res, par exanp, Palma, e sa rezo la net, ena boukou plantasion, ena boukou planter. Zordi, enn liv lalo, ti pe vann avantier 240 roupi laliv. E dan nou pei, nou ena bann later fertil, de bonn kalite, prouve, bann agronom dir mwa, wi. Me kifer nou pa met enn konsantrasion lor plant bann zafer, kifer? Fer enn diversifikasion agrikol. Mo ti pe vinn lor la, mo dir. E mo pou diversifikasion. E la, kan ou gete, taler la, kan mo ti pe dir ou, nou ouvrir imigrasion. Si nou pena travayer dan Moris, pa anvi travay, ou amenn dimoun ki bizin pou sa travay la. Nou later fertil, tre fertil. Nou ena plas. Nou ena delo. Nou ena delo. Nou ena delo anba later. Nou ti abitie fer li. E toultan nou fer li, nou dada. E kifer nou pa koumans re a zero, nou fer li, bann la dir ou pena. Ah, personn pa travay dan later aster. Ok? Me nou kapav trouv enn lezot metod. Nou kapav trouv sa skilled worker ki ou pe rode laba. Mo dir ou enn zafer. Boukou, ou dir kot ou pase, ou trouv Nepale, ou trouv partou. Ou rant dan lotel la, Nepale, Malgas. Ou rant dan restoran partou. Ou rant dan pizza, ou rant dan grill, ou rant dan McDo, ou trouve. Me kifer nou pa amenn sa bann travayer la, nou dir, ok, sa ou anvi vinn Moris, me ou bizin fer sa travay la laba. Parski Moris an mank de sa travayer la. E nou bizin sa pou nou sirviv. Wi, me selman, ou alez, nou, non, nou bann dimoun. Dakor, me selman, an mem tan, Please, hein, I beg to differ, mon manager, e nou pa kapav ena enn plafon ki nou apel de tolerans, kot nou kapav aksepte ena tan etranze dan nou pei pe travay, ki pe res la pou 2 an, donk li permanan. Nou bizin kalkile ki tansion demin, bann frotman, bann tirayman, kapav kree bann problem inter Morisien ek etranze. Non, me la, mwa, seki mo pe dir, eski pa kapav trouv par tou sa bann gran, gran exper ki ena, e dan Parti Sosialis, e dan MMM, e dan Nouvo Demokrat, e dan Rezistans, trouv enn sistem kot fer enn lagrikiltir ki kapav atrayan. Li pa kouma lapes. Wi, wi. Ena zanfan, ena zenn, so papa ti enn peser, li pa interese par lapes, li, parski li sa kalite difisil la. Eski pena bann metod ki nou kapav... La, ou pe dir mwa, bizin met enn reform. Non, nou apel bann dimoun etranze, zot donn nou zot teknolozi, zot montre nou, apre, nou... Bien sir, bien sir, sa, mwa, mo pou sa, kouma mo dir, mo pou. Me, bon, bann exper, mo panse, non, bann exper, bizin travay lor la. Travay lor la, mwa, mo pou sa. E pa zis kote agrikiltir, mwa, mo dir kote farming, sa, bwat dile, ou kone konbien vini? Bwat dile, si ou gete, me nou, lontan dimoun pa ti bwar dile vas, pa ave. Mwa, mo pa tro bwar dile vas, me... Me mwa, mo'nn grandi ek dile vas. Me, mwa, mo dir, wi, zafer, kan mo ti dan Australie. Me non, pa gagn. Sa de zour, mwa, pran boutey dile. Wi, li pa mande laba. Laba, pa bwar dile la. Me ki nou pe atann? Me nou kapav fer. Kapav. Kapav fer bann lelvaz profesionel, fer gentleman farming. Ek mo pou dir ou enn zafer la, ou pa pou krwar mwa, al gete, al fer resers, konbien dimoun inn gagn terin ar gouvernman lor farming, patiraz. Bann ti kopin, al gete konbien. Wi, bon, mo pa pe koz, mo pa pe koz gouvernman sa, gouvernman lot, non, non, gouvernman lot. Pe inport ki gouvernman, dimoun la gagn terin Leta pou fer sa, me li pa pe fer. Li pa fer li, li ena dimoun, li... Me propriyeter sa terin la, bay ankor parey kouma mo pe dir. Bay. E li, gouvernman pa pou kas later. Non, pa pou pran. Li pa pou pran. Li pa fer devlopman 20 an, si pa pou kase, parski li konekte li. Donk, nou retourn lor enn zafer ki boukou dimoun koze, e se sera enn bann tem de kanpagn, se an 2000, li ti enn tem de kanpagn, e toultan li enn tem de kanpagn, se law and order. E ou fek dir dimoun per, parski dimoun al raport zot, mwa, dimoun per, parski dan boukou landrwa, ikonpri lakanpagn, non selman ladrog inn rant partou, kouma nou trouve, ena bann dimoun per, parski ena enn kou pa kone, wi, wi, enn bann kakou, ena servi kloroform, servi pa kone kwa. E ki ou ena pou dir ou antan ki enn ziris, demin ou pou vinn enn lezis, mo espere, mo sir, preske, ki ou pou gagn ou tiket, ou pou poz laba. Ki manier nou pou fer sa law and order? Ki manier nou pou fer ki Morisien, li kontan al kas enn ti poz, lontan dan Port Louis, nou al kot Plas Duquet, ete zordi, azordi ena kolan Port Louis Waterfront, nou al Champ de Mars, kot Tonbo Malari, e dan, partou ena plas kot dimoun kontan al kas enn poz, et cetera. Magazin kapav ouver ziska pe tar tou, me ki nou bizin fer pou nou kapav kontrol sa zafer ki apel law and order la, fer li vinn lape, fer li vinn secure, tou kom lasekirite routier, par exanp, taler nou kapav koz enn mo lor la. Dir mwa, Bay Abib, mo pou dir ou enn zafer. E la, li, nou pa, la ou enn exper la. Mo pou dir ou enn zafer, li sagrinan kan ou gete. Mo pa pe blam polisie. Mo pe blam, non, mo pa pe pwint di dwa personn. Mo pe blam lesistem ki Moris pe travay. Dan enn kote, ou trouv enn lekip sorti, ou trouv sa bann arestasion ki zot fer, rantre, sa fason de fer. Lafason zot rantre, eklat isi, eklat laba, pran ale. E kan ou get, si enn dimoun vremem li an danze lor semin, sa vann lapolis ki ti bizin isi la. Li sipoze vey li, gardien. Li vinn apre 1er tan. Mwa, mo pe dir ou enn zafer, mo trouv enn ka, enn insidan pe deroule. Bann la pase kan li trouv sa nonb dimoun la, li al drwat. E mwa, mo ti stand-by laba. Bann la, de lwin, zot pe gete. Kan lafoul inn disperse, sa piti la blese. Apre zot vini. Me mo pa donn zot tor osi. Si bann la rant dan sa lafoul la, bann la mem gagn bate. Zot pena nanye. Nou pe viv an 2024. Ou ena zefor pou fer, ou ena proze, pa bizin. Mwa, ena bel zefor pou fer ki pou redres sa law and order la. Mo poz ou enn kestion, Mayavi. Pou sekirize dimoun. Ena enn ta madam polisie ou trouve lor sime, sirtou ou trouv zot marse pandan lepok la, novam, desam. Mo poz ou enn kestion lor sa plato la. Si de dimoun, de kosto, dan Port Louis, kouma dir la, Place du Quai, inn fini bat enn zafer, pe diskite toulede, kout pwin, kout pie, pe zoure, pe tou divan tou. Enn bagar. E sa madam la, laba la, ou krwar li rant ladan? Me mem si la, non, bon. Non, mo poz ou sa kestion la. Me par kont, mo dir ou enn zafer, seki mo viv Australie, ou lor enn train station, enn stasion trin, me dir ou, mo experyans sa. Enn misie bat de trwa kann, inn sou, li pe marse, li pe kriye, li pe zoure, pe lot. Madam la dir li, "Mo res trankil, mo an piblik." Misie la dir li, "Ki ou ete ou?" Li dir li, "Mo pe dir ou res trankil." Pa li konpran. Deziem kou, akote mwa. Misie la dir li, "I don't care." Li nek met lame, tir sa taser la, met la. Li dir, "Mo dir ou, met ou lame deor ou do la." Touzour, touzour, nek li fer koumsa. Li kriye ranfor. Wi, la, la, wi. Right? Ena sa la, wi. Mo pe dir ou, pa mem 5 segonn. Pa wi. Lapolis vini, li fini azenou la. Li fini azenou la. Lapolis. Non, me seki mo le dir ou, isi, dimoun pa per lapolis, dimoun pa fer konfians lor lapolis, dimoun, se sa, pran bann lapolis pou bann dimoun ki, mo ti pou vinn lor la. Wi, et cetera. Mo anvi dir li koumsa. Non, non, li pa koumsa zame. Me mo ti pou vinn lor la. Dimoun panse. Mo dir ou le sistem, me le sistem. Ou kone, ena kot ou rantre. Mwa mem lot zour la, mo gagn enn problem. Mo rant dan stasion lapolis, mo bizin park mo transpor, mo trouv enn parking. Met mo loto. Bann la dir mwa pa gagn park la. Ah bon? Mo dir, me sa li rezerve sa? Li dir mwa non, bann stasion ki gard la. Mo dir, pa ekrir okenn par, mo la, mo get enn kliyan. E sa zour la, mo dir, wi, zafer la, gagn court order pou enn kliyan. Li bizin pran so zanfan 2 er la. Li pou gagn sa zanfan la 7 er, 8 er aswar. Bann la dir mwa, set, wit lapolis vinn ar mwa, pe rod anserkle mwa la. Mo dir, me mo gagn parking, first come, first serve. Li ena rezerve, ou ti kapav met enn reserve for police. Li dir, li pre ar nou laport. Mo dir li, me montre mwa enn parking, mo al met li, si ena enn parking, mo ale. Ki mo bizin met sa lot kote laba la pou mo marse, mo vini. Dakor. Mo pe dir ou, me nou pe enn customer service. Nou kone nou sistem mem, lafason de forme, nou. Me ena enn proze, ena enn plan, pa donn detay, etan done ki nou, bon, mo kone ena enn zefor pou fer lor la, ki pou fer enn travay pou reget lafors polisier, fer li vinn seki ti bizin ete. Mo kone ena enn lekip ki pe travay lor la, e li pa zis lor ki mo pe dir ou, nou pe koz la, non, nou pe get le sistem. Le sistem, li vinn an partou. Zordi zour la, ou kone ki pe arive dan stasion. Bann la dir ou tou dimoun serzan. Personn pa le pran lord ar so kamarad. Bon, nou met enn sistem pou revwar. E mo kone ena lekip pe travay lor la, pe travay lor la, nou espere ki, nou espere. Non, non, pena problem. E mintnan, nou vinn lor enn zafer, enn sel kestion sa, hein. Toulezour, toule dimans kan mo al travay, sirtou dan dimans, kan mo get lagazet, mo dir, bann la pou bizin ena enn aksidan, de aksidan de la rout. Mo dir, kan ena ki fer sagrin terib sa. Kan ou lir bann detay, kan ou gete ki manier sa paran la, ki manier sa zanfan la, et cetera. Me ti ena enn sistem ki ti met an plas, permi a pwin par le rezim travayis, si mo pa, mo pa ti Moris, mwa, me Me apre, bann la tir li, koz, li dan tou zafer, non. Kouma dir bann Franse, nou krwar dir, ou bann Angle dir, ou bengn zanfan la dan bake, ou pa pou zet delo sal, ou pa zet zanfan la osi. Seki inn arive, permi a pwin, kifer Zot pe reflesi lor reget permi a pwin, remet li avek bann reazisteman. Pou ki sa katakonb, sa katastrof ki ena lor larout. Ou kone konbien dimoun mor par mwa, par lane? Kifer zot tir permi a pwin? Kifer tir permi a pwin? Parski ou le ou pa le, enn dimoun kan li trap so volan, avan li fer enn betiz, li kalkile. Li kalkile. Tou sofer sa. E mo krwar bann statistik inn demontre ki le nomb daksidan inn diminie pandan ki ti ena permi a pwin, hein? E apre, lerla, mo kapav dir ou, mo kapav dir ou, ena enn nouvo sistem pou li. Good. E sirtou kont drink driving. Sa se enn de bann meyer. Ena travay pe fer lor la. Ena travay. Zot met enn sistem parski enn ekatonb terib, se enn, pa kapav enn dimoun sorti so lakaz, li pa sir si li rant so lakaz. E bon, mintnan, avan nou termine, parski nou, mo trouv larezi pe get mwa atraver, e seki ve dir, evidaman, kale, me nou bizin kale, nou ena de trwa ti zafer rapid, rapid. Wi. Nou koz lor lapolitizasion extrem, lapolitizasion a outrans de bann institision di pei, ikonpri bann tantativ ki bann institision ki ziska ler nou konsidere kom indepandan. Ki nou kapav fer, ki ena enn lekip pe travay lor la, evidaman, mo dakor, me eski ena enn plan, zisteman, bizin arete kan dir entel, hein, twa, al Marine Authority, twa, hein, twa, al laba. Eski pena enn sistem kan nou pou get bann institision, kan nou pou get bann paraetatik, kan nou pou get bann konpagni ki anrezistre kom konpagni prive, be they are government owned. Hein, Maurice, se enn kantite, Maurice Telecom, et cetera. Eski pou ena enn travay pou fer pou ki napa ena, d'une part, bann nominasion, bann rekritman koumsa, get figir, get lepeser lafis, dimoun kole, lerla ou donn ou, eski ena enn sistem pou met an plas ki le ministre de tutelle, li pa kapav rant dan seki nou apel bann zestion de toulezour, di general policy? Eski ena enn travay pe fer lor la? E ou, mo ser, ou kapav donn boukou koudme lor la. Exakteman. E enn zafer mo kapav dir ou, nou deza ena enn minister ki nou apel good governance. Me kot li? Mo dir ou kot li. Good governance, li la pou fer sa travay la. E la, si good governance aplik so bann drwa ki ena, you will have the right people at the right place. Dakor. Mintnan, nou... Me enn zafer mo ti pou azoute pou ou. Mo ti pou dir ou ki, a Moris, boukou dimoun konserne. Politik, se enn hobi. Si ou ena enn kouler ki poste laba, mwa mo ena enn kouler, mo poste laba, lot. Me dimoun la, li bizin enn bonn volonte, non. Pa kan met ou laba, ou politiz zafer la. Me le risk est toujours là. Wi. Avek le mem risk, you never know. Pa fer sa. Me eski bizin enn sistem pou met an plas, bizin pou met bann garde-fou, bizin pa les dimoun nek vini fer seki zot anvi, non, pou mwa. Ena dimoun inn nome dan IBA. Mo pa kont bann sofer taxi, mwa, hein. Mo ena boukou respe pou bann sofer taxi. Me boug la, li mem chairman IBA. Explik mwa enn kou. Eski se lapersonn apropriye? Se sa, me kouma nou bizin enn sistem. Lefet de dir, mo tann tro boukou bann parti politik, bann lalians, dan peryod elektoral, e mwa, ki koz enn kantite koze, donk, mwa, mo anvi ki, kouma dir, nou bizin enn sistem ki reelman. Bizin, bizin. Mwa, mo pou bizin ena li. Trouv ki mwayin pou fer. E si sa sistem la deboute vini, boukou Morisien pa pou ale. E boukou Morisien pou retourne. Li kalkile, li pran sa atraver so academic qualification e so lexperyans. Li pa pe gagn sa akoz so backing politik oubien dan so lak de nesans ki, dan ki kominote, dan ki klas, dan ki... E ou kone sa pou aret koripsion, li pou pran enn ta zafer deryer sa. Koripsion, zisteman. Me le konba kont lakoripsion, malgre ICAC, malgre ki fek kree enn lot financial, pa ki zafer, me mo pa pe dir enn linpresion, hein, se enn zafer vre, Tou dimoun kone, me koripsion la pran enn lanpler extraordiner depi se 10 dernie lane ou pli, sirtou. Wi. Ou kone? Me zot ena, zot pe travay lor la, parski E sa, li bien dir ki kan li vini, li pe revwar sa sistem. Sa lafer ICAC la, ek so lafer financial la, Exactement, li dir li pou revwar, e dayer, lider di MMM osi, li prononse lor la. Sa, mo sir, ena enn lekip spesial pe travay. Mo espere. Non, sa, mo sir. Wi. Donk, nou pe al, nou pou bizin fini parski zot pe dir mwa, nou pe al pli devan. Enn, de, trwa ti mo, mo pa kapav pa koz avek ou lor lasirkonsizion nimero 14. Ou laba depi X letan. Ou enn zanfan Palma, e Palma, a enn moman done, ti finn fer parti, 14. Wi, de 14. Ki, pa bizin donn mwa detay, me nou fer enn lalis, kouma dir, so pei, ki bann gro problem ki ena dan nimero 14 ki interpel ou antan ki enn dimoun ki dan le terin e antan ki enn dimoun ki tre probableman ou kandida, e si ou kandida, ou kapav vinn enn parlmanter e ou bizin dir ki bann zafer ki ou liste kom bann problem le pli egi pou lezabitan de landrwa. Ou kone, si mo pa dir ou lalis, Non, non, donn mwa demin matin. Wi, non, demin matin, non, donn mwa Mo donn ou bann main. Wi. Bann ki ou panse pli prioriter. Mo donn ou enn bann main ki prioriter kan enn dimoun leve gramatin. Premie zafer, li bizin aste dipin. Mo pa pou al dan lot detay. Si mo pou dir ou li bizin al fer so bann bezwin, li bizin fer tou, me delo ena kote la. Ena zour kot 4 zour, 5 zour pa gagn delo laba. Se enn gro problem. Sa enn. E nou, nou pa gagn la. Tanto li rant lakaz, li pena Mem zafer. Sa mo kone, mwa osi mo gagn sa. Li bizin al aste dipin. Ena enn sel vann ki pase la, boulanzri mem pa trouve la. Ena enn gro problem de distribision dipin dan. E si ou pas Saint-Martin, Baie du Cap, Choisy, tou sa. Ena? Ena enn vann pase, si vann ena, alor pa Si ou rat li, ou tande. Ou pa gagne, ou. Ou bizin fer ou dipin. Konpran? Ale. Parski dimoun la sorti laba la. Li bizin vinn pou li. Me kot li kapav roul, avan ti pran 30 minit. Li bizin sort 1 er edmi avan. Pou pran depi Tamarin, pou vinn depi lantre Flic en Flac. Bann dimoun ki vwayaze. Lematin, le tanto, li, Donk, ale, nou liste, hein. Donk, Savedir, si ena 30 minit pou pas ar so zanfan, prepar ti zafer, li pa kapav, li bizin ale. Bon. E la, mo trouv zot pe makiye tou dan lotomobil. Ki bann lezot problem ki afekte lapopilasion de nimero 14? Ena enn gro problem ladrog, voler. Kan ena ladrog, ena voler. Insekirite. Insekirite. E dayer, ou kone bann depos bizoutie partou, semin transpor, problem transpor piblik, nou ena enn minis transpor, e si nou koz transpor, li pa ti laba, li. Me ala, bann mwayin ki minis, non? Wi. Se sa ki mo ve dir. Transpor, ena dimoun pa gagn transpor lematin. Si mo pou dir ou zanfan Bambou pou al lekol Vacoas lematin, enn katastrof. Transpor bann la touy bann trwaziem az, pa pran. Ale. Nou, Dan lazourne, bis gagn 1 er tan. Wi. Nou azout ankor de zafer la. Si mo pou dir ou, depi mo ne, semin la ankor parey. Dele, kase, rasinn i mont pie la, ou debalans koumsa, ena semin koumsa, koumsa. Li ankor parey. Parey mem. Ale ziska semin Grenier. Si ou pas Kaz Royal, ou get sa dispanser la, li met enn prela lor la, prela la avans enn kote. Kouma ou al laba, ou trouv lesiel? Pa dir mwa. Mo pe dir ou. Si enn dimoun malad. Ena enn lopital laba? Non, pli devan, lopital la, ti mete, kisannla ti met sa? Le gouvernman travay. Me depi lopital la pa fonksionn kouma bizin, zot dir mwa. Enn first aid. Lanbilans bizin pran ou, si lanbilans la pran ou 4 er. Me ou rant lopital, 8 er. Savedir zot bizin sorti laba al koumsa. Kandos. Bizin vinn Kandos. Ou bizin Kandos la. Aster si ou al gagn. Pena enn plas laba ki pena lopital dan landrwa ki ena lopital, Rivier Noir, mo pe dir ou, lopital la, la. Me li pa, me li pena lekipman, li pena nanye, li pena nanye. Li mwins ki enn. Me la, la, ti ou amenn ou laba, wi. Si ki ou dan peak hours, nou plito pale. Dan bann, les mwa mo dir ou aster. E lekol, an term ledikasion, bann fasilite edikatif. Si mo dir ou ledikasion, lekol, mo krwar zot trouve lor zournal. Wi, sa ena boukou. Zanfan la, lekol Bambou, so dipin perdi, li gagn bate, li gagn sa, li gagn. Enn katastrof. Nek Plito nou bizin dir dan ki sekter pena problem. Mo kapav donn enn ti... Ale, donn enn sekter. Pa li pou pli kourt. Pena. Pena. Mo pe dir ou enn zafer. Minis Transpor fek donn patant taxi la. Mo fer ou riye enn tigit. Ena enn misie ena 78 an, gagn patant taxi. 78 an. Ena lot, ki li pral fer sa, li dir mwa? Non, me ena lot lavan, ena lot zafer ki bann lezot pena. Ou kone, ou kone. Pou li gagn sa. Mo donn ou enn lot la. Patant taxi, la, nou pe distribie patant taxi, mwa, ti pate. Wi, gete la. Ena pe gagn trwa patant tou. Enn lot, li fer 15 an prizon lor ladrog. Kouma li sorti, li patant taxi? Sa kapav permet li veikil. E mo poz mwa lakestion la, parlman fini disoud tou, pe ankor donn patant taxi. Ale dir mwa pou mwa. E les mo dir ou problem. Ki problem? Pou pran sime Grenier, pou vinn Medicap, tou sa, bann la pe rod enn taxi ki kapav fer sa, pena. Me kouma patant taxi la? Me patant taxi la, zis dan lotel, pi al zis isi, laba, sa bann la pa gagne. Ase patant taxi la pa gagne. Duty free. Ou li gagn duty free, la, pe li gagn dan garaz. E li pa servi. Si ou enn prezidan, si ou prezidan enn asosiasion la, ou gagn patant taxi, ou aste enn Mercedes, enn BMW, donk, voilà. Ou pa servi li. Ou pa servi li, ou. Ou pey li lot pri. Selman ki fer, ou enn prezidan la. Bon, voilà, e... Me le sousi, sa pep la pe soufer. Enn dimoun, mo pou dir ou enn zafer. London Rivière Noire, li vinn fer enn shopping, swa li bizin al Chamarel, swa li bizin al La Gaulette, swa li bizin al Couteau Raffin. Li pena enn taxi laba. Pena enn taxi, li aste so bann lartik la, li pena. E sa dimoun la, li osi ena enn taxi, pran enn taxi, li ale. Me tou sa patant taxi la, pa trouve. Sa vinn de tou pe. Zis pe ou bizin kore ti kopin. Bizin done, wi. Me ti kopin la, mo di, li bizin... Mo espere ki le nouvo gouvernman pa servi mem. Nou bizin travay dapre needs ki nou ena, sa sistem la bizin arete. Lontan ti pe donn enn... Pa vedir kan ou kore, kan mo donn enn koudme, mo siporte, ou tou, seki ou rode, mo donn ou. Mo rapel lontan, pou nou termine, mo rapel, bann dimoun ki bizin gagn enn patant, enn permi pou li gagn enn ti kamionet, par exanp, wi, kan al divan enn teat, pa ki landrwa laba, dimoun bizin vini, vinn koze. Pe koz permi. Me kouma dimoun kapav gagn bann patant? Ay, David, mo pou dir ou enn zafer la, pe koz permi. Ou kone inn aret donn permi lalkol? Ou tande sa? Bann dimoun, ou kone ki dir mwa, inn aret donn permi lalkol parski partou ena mwarsan sintetik. Bizin pa vann lalkol. Sintetik ki pe tiye. Laba gagn permi sintetik. Fasil. Ki pe gagn permi sintetik? Oh, me pa permi, an fet, fermizie. Choose, ouais, twa ki pran, fermizie, fermizie. La, bann la pe pas dan sa bann lakaz ki pe done la. Inn fini donn lakaz, ou kone, ena enn depo, mo kone done. Zot dir ou koumsa, sa kantite ki ou bizin peye la, pou pey zis enn tier. E enn mwa kouran, pa pou peye. Mo poz mwa lakestion, mo dir sa madam la, ou pe vinn dir mwa sa. Me ou'nn lir lor zournal kelke zour, kelke mwa de sela, CEB defisit. Boukou. Hein? E sa misie la pe vinn dir ou, li donn ou kouran kado. E ou krwar li. E ou pe krwar li, ou? Voilà. Nou repran enn dialog ki mo kamarad Jean-Claude Antoine abitie dir. Se pa selwi ki fer bann promes ki vreman antor, se bann dimoun ki krwar dan sa bann promes la ki antor reelman. Non, non, voilà. Ou kone bann dimoun la vilnerab, ki pou dir ou enn zafer, pa arive. Mo pa pe koz parti la, mo pe koz politisien ki arive. Mo donn ou enn lexanp. Ou kone alepok, ti ena par dan Lwes, nimero 14, konbien abitan ti ena? 20 000, 10 000, 15 000, 20 000, nou met li 30 000. Me alepok ti fer bann provizion, rezervwar, ti fer tou pou sa elektora la, sa abitan la. Ti fer semin la pou sa abitan la. Sa lepok la, pa ti trouv neseser ranz enn lopital, parski nou ti ena Port Louis lot kote, nou ena Candos laba, nou kapav vini. Ti ena bann sistem pou veikil. E pa ti ena sa kantite loto la pou tarde pou vini 5, 20 minit, ou pe rantre. Ou kone, ou pe al laba, ou la pou reprezant sa pep la. Ou'nn laba depi 40 an, ou'nn get tou, ou ladan. Pitie inpe dimoun, enn dimoun pa kapav sorti Bambous, al lopital Port Louis. Enn dimoun pa kapav dan Bambous, li pa gagn delo 3 zour. Wi, sa se zafer mo bien, Enn dimoun pa kapav sorti Bambou pou rant Quatre Bornes, li pran 2 zer tan samdi. E ou ena rezon. Enn dimoun pa kapav res dan Bambou, li pena enn bazar. Pena bazar dan Bambou. Li pena. Enn lopital pena, enn bazar pena. E, bon, si sa bann dimoun la ankor krwar dan bann politisien ki pe vini, pe vinn fer bann promes ki pa bizin vini. Vwala. E mwa, mo pa kontan fer promes ki fer, mo dir ou, inn ariv enn ler, mo aret koze, parski dimoun la dir, konbien kouma ou inn vini, inn koze apre la. Exakteman. Aster, ou bizin trouve kouma ou trouve, exak. Ou bizin gard li pou ou, me selman ou gard li la, kan ou vini, ou bizin fer kanmem, fer explikasion. Exak. E bizin fer li. La, ou ena pou al Reunion, la. E Reunion, ou kone kouma sa pase. Me ou kone proksimite. Proksimite. Nou touzour la, nou alekout. E ou trwa koleg, sa va, sa mars tre bien. Bien bon, tre bon. E nou ena enn Nouvo Demokrat, nou ena enn Parti Travayis. MMM. E se akoz de sa ki zot tou dir ki li, me aster ou pa kone, kapav devinn enn lot alians. An gro. Non, nou pa kone. Donk, Agrikol la, li bon la, hein? La, nou ena ankor letan. Pa boukou. E mwa, mo dir, mwa, mo swete, 2022, non? Mwa, mo swete tou sa extra-parlimanter la zwenn ansam, nou fer lafors, nou met sa gouvernman la deor. Se sa mo swete. Savedir, ou dir, tou bann extra-parlimanter, nou kapav pran Badin so parti, kouma apele? Tou, Reform. Reform, tou. Bodha so parti, kouma apele, anfin, bann Desalasi, tou, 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 tou. Mwa, li pike, parski zot tou, zot pa neseserman zot tou vinn kandida, hein. Pa neseser. Mo dir ou enn zafer, mo dir ou enn zafer, ena boukou konsansis pou kapav tonbe. Pa zis gouvernman ena, nou ena lameri, nou ena vilaz, nou ena tou. Enn parti okip sa bann zafer la, sa bann la osi pou fer sa devlopman la. E enn parti kapav vinn. Donk, ou pe fer enn lapel a sa bann dimoun. Mo fer enn lapel a zot tou. Ou zwenn zot detanzantan, kan dan sime. Bon, kan nou pase, non, dan sime, sirtou travay ki nou fer, nou zwenn. Non, non, pa sa zwenn ki nou pe koze la. Get, mo donn enn exanp. Nou pe lakour, an semin, nou zwenn nou bann koleg. Nou zwenn Ramavalainen, mem kan mo zwenn li, mo dir li, "Oustaz, ki nou pou fer la? Enn sel sef, nou tou pe tir lor li. Selman ena pe rod vir fizi la, sink minit." Wi, zisteman. Donk, ou panse ki, donk, ou tre akeyir favorableman, pou nou terminn la ar enn bonn not, se ke ou finn, mwa, mo lans enn apel. At the end of the day, wi, Rezistans ek Alternativ, so, li enn model. Li rant ansam ek zot, e zot vinn kat parti, e si nou pran sakenn enn kouler, li vinn katrikolor. Alor, nou les ou le dernie mo. Mwa, mo fer enn lapel, mo dir tou sa dimoun la, tou sa parti ki ena la, zot lobzektif se fer gouvernman ale. Le konba se deor, met li deor. Met li deor. Mwa, mo servi MLD. Mo pa dir, mo pa dir. Mwa, mo servi MLD. Wi. Met li deor. Nou tou nou ena enn sel lobzektif. Me kifer nou pa zwenn ansam? Wi, pa neseserman. Linion fer lafors. Pa neseser. Mwa mem, mo sa aksepte si enn lot pe vini, pe dir mwa, mo pran to plas. Mo pran li, papa. Mo aleze enn tigit, personn pa bizin telefonn mwa toulezour gramatin. Vwala. Vwala. Aleze. Me le problem, nou ena enn sel problem. Nou pe rat target. Olie nou tir gouvernman, sa boug la, nou pe dir koumsa, me sa boug la pa bon pou tir li. Wi. Mo trouv dan kongre, oubien dan bann meeting, oubien dan bann deklarasion, oubien lor video, 15 minit, enn afwa mo tann ena koz 10 minit kont lopozision, me mwa, 5 minit la. Avan nou konklir, mo ena enn sel mesaz pou lapopilasion. Mo pa trouv enn alternativ apar Ramgoolam pou Pravind Jugnauth. Pena. Mo fer enn apel, enn vot itil, se Lalians di Sanzman. Vwala. E de la ki mo dir zot tou zwenn. Pe inport. Vini. Me kisannla ki pou remet lepei a ray, kisannla ki kapav ranplas Ducapitaine, se ke nou ariv ariv la, dimoun bizin, sa li lozik, li realis sa. Li realis. Vwala, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Nou dir ou bon kouraz e sirtou, mo tenir pou remersie ou, parski get nou studio trouv dan nimero 17, non? Dan nimero 17. Ou'nn sorti dan nimero 14, sa distans la, li lwin de nou sa. Nou bizin travers trwa sirkonskripsion. Wi, ou resi vinn la, e ou vini kanmem, se à votre honneur, se nou radio, mo radio, mo radio. Non selman se nou radio, Moris, wi. Wi, li vinn nou radio. Nou radio. A bann diaspora, tou dimoun, zot rekonesan anver. E mwa, mo fer enn apel a la diaspora morisienn. Tou bann dimoun ki ena enn ker a Moris, donn koudme pou tir gouvernman. Wi. E deziem, amenn zot konpetans a Moris pou redres sa pei la. Exakteman. Mwa, se sa mo lapel. Amenn zot konpetans, amenn zot lexpertiz, vini, nou remet konfians dan sa bann zenn ki pe leve la. Vwala, avek sa not tre optimis de enn dimoun ki pou lapremier fwa li pou al pou kandida dan enn eleksion zeneral, dan enn eleksion lezislativ, donk li parmi sa mix de bann nouvo, e li pa tro vie non pli, li pa tro zenn, vre, me li pa, li middle age. E li pa kouma mwa vie, me middle age. Donk, seki mo ve dir, mo swet ou bon kouraz. Mersi. Mo swet ou bonn rout, parski ou ena distans pou ale, e mo swete osi, e ben, nou zwenn le 11. Le 11, nou zwenn, e le 12, nou zwenn dan parlman. Ale, right. Mersi boukou. Donk, vwala, mo signal zot ki demin, nou pena lemision. Par kont, vandredi, mo ena enn lemision avek Sidney Pierre. Wi, Sidney Pierre, li pou dan mo, mo ex. Wi, wi. Sidney Pierre, mi apel li. Mo ex. Wi. Donk, li pou vinn dan nou lemision samdi, Kovilenn pou propoz zot enn lemision dekodaz, pou dekod bann zafer. E dimans, biensir, ou kapav apel mwa lor nou lemision ki apel Ou Koze, Nou Tande, Connecting the Diaspora, the Mauritians around the world. Vwala, mo finn donn nou program pou ziska dimans. E ben, nou dir, kouma nou dir, nou zwenn, nou zwenn, biensir. Vwala, mersi boukou. E kontigne res lor le sit de moradio.com, ou kapav gagn li lor so sit, ou kapav gagn li lor YouTube, ou kapav gagn li egalman lor Facebook. E donk, swiv, gagn zoli lamizik. Jacques, ki enn exper dan lamizik, non selman lamizik morisienn, me lamizik di mond. Vwala, nou dir zot bonn kontiniasion e nou rezwenn vandredi pou enn lemision ki nou apel Vandredi Politik. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.